casi que no me sostengo. Sinvergüenza como soy, mi familia la mantengo. Mi familia la mantengo, sinvergüenza como soy. Yo también soy sinvergüenza, pero de todas maneras estoy cantando en el pie del arpa, paso de morrocoy. En este contrapunteo porque ya casi me voy. Porque ya casi me voy en este contrapunteo. Se puede ir cuando quiera con ese caracaqueo. Va a salir a la carrera porque no aguanto el careo. ¿Cómo pueden enfrentar un gallo con un guineo? Un gallo con un guineo, ¿cómo pueden enfrentar? El pollo de moro duro, creo que me voy a marchar. Ahora que yo tengo versos buenos para cantar, le estaba dando la cuerda y le voy a recortar. Y lo voy a recortar, le estaba dando la cuerda. El coplero del palito yo creo que no se recuerda que en la copla relantina su verso no lo concuerda. Eso es como comparar el oro contra la mierda. El oro contra la mierda, eso es como comparar. En eso tiene razón de lo que acaba de hablar. Es que la mierda es usted, ¿para qué lo vamos a negar? Y aquí el oro es Padilla, un hombre de calidad. Un hombre de calidad, y aquí el oro es Padilla. Y la mierda es importante y eso nunca se humilla. El cagajón que le pierde que los zanculos acribilla. Y también pues en la bosta cuando le echan las novillas. Cuando le echan las novillas usted dice que la bosta, pero de todas maneras lo que diga no me importa. Usted sabe que Padilla es más fuerte que una roca. Y el pollo de Moroturo conmigo puso la torta. Conmigo puso la torta contra el pollo de Moroturo. Porque agarre la verdad, compadre, te lo aseguro. Yo le voy a poner usted la vaquería de carburo. Porque un pollo nunca puede contra un gallo tan maduro. Con un gallo tan maduro dice que un pollo no puede. Yo pego un grito en marina y se me escucha en cojedes. Muy difícil que cantando al pie del arpa me enrede. Usted diga lo que diga, yo soy el que lo entretiene. Yo soy el que lo entretiene y usted diga lo que diga. Usted no me gana a mí, compadre, y no me consiga. No me ganará por verso y mucho menos por barriga. Eso es como comparar Caña Blanca y Chivarriga. Caña Blanca y Chivarriga, eso es como comparar, pero de todas maneras y hablando la realidad, es que le bebí aguardiente, a mí lo mismo me da. Si bebe claro Chivarriga, usted se puede rascar. Usted se puede rascar de que bebe Chivarriga. Por eso no se preocupe que no me falta una chiva. Llevé vivo en Portuguesa, sacó el ratón en Barina. Cuando me rasco en Guanare, amanezco en Acarigua. Amanezco en Acarigua cuando se rasca en Guanare. Pero de todas maneras, si al pie del arpa se pare, usted que bebe aguardiente por ahí con los canapiares, corriendo a todo el mundo y canta con el que sale. Y canta con el que sale y gorreando a todo el mundo. Lo que sucede es que yo soy igualito a Raimundo. Usted no puede compararse contra mi verso errabundo. Usted es demasiado pendejo, yo demasiado vagabundo. Yo demasiado vagabundo, usted demasiado pendejo. Pendejo como yo soy, pues de ninguno me dejo. Y así como usted me vea, así me sobra el reflejo. Y a mí nadie me gobierna, yo solito me manejo. Yo solito me manejo, a mí nadie me gobierna. Tan solo me han gobernado unas muchachitas tiernas que quisieran solamente que meterme entre sus piernas, pero de todas maneras ellas son las que me infiernan. Ellas son las que me infiernan, pero de todas maneras. ¿Qué le pasó a Moroturo que cayó en la peladera? Es que la copla Padilla que ratico la trinchera. A usted me lo gano yo de mala o buena manera. De mala o buena manera usted me lo gano yo. El compadre aquí con frente si nuevo se equivocó, porque el pollo de Moroturo otra vez lo derrotó. Porque soy mucho colmillo para esta bella de Chimón. Para esta bella de Chimón que es muy poco colmillo. Claro que usted es la bella que me le echa en el bolsillo. Usted puede ser grandote, pero yo no me le humillo. Es que hablándose de copla no me llega ni al tobillo. No llega ni al tobillo, es que hablándote de copla. Oiga, compadre Guzmán, traiga para acá 2 copas. Mejor dicho, 2 cervezas que sean bastante sabrosas. Una es para Moroturo y la otra es peste bolsa. Y la otra es peste bolsa, otra para Moroturo. Pero de todas maneras yo soy el que me sacudo. Usted tiene que entender que no estoy jugando ludo. Esta me pensó ganar, pero en realidad no pudo. Pero en realidad no pudo, este me pensó ganar. Claro que lo derroté delante de su amistad. Todo el mundo se dio cuenta que lo pude superar. Y eso que el cerebro mío ya anda por la mitad. Hoy anda por la mitad, eso que el cerebro mío. Por esa misma razón ya lo tengo confundido. El pollo de Moroturo conmigo ya está perdido. Y eso es para que respete a quien lo mandó de salido. ¿Quién lo mandó de salido? Eso es para que respete. Soy un hombre
respetuoso y ese con nadie se mete, pero de todas maneras yo quiero que usted interprete, le estaba echando cuchillo, ahora va a llevar machete. Ahora va a llevar machete, le estaba echando cuchillo, yo también le voy a echar si esta noche me encarrillo. Usted tiene que entender que me lo eché en el bolsillo y lo cargo en mi cartera como 3 reales sencillos. Como 3 reales sencillos y lo cargue en mi cartera, ni que yo fuera moneda de aquella que desespera, ni que yo fuera una locha, una nícar verdadera. Yo soy una cifra grande que cabe en una chequera. Que cabe en una chequera, usted es una cifra grande. Yo vengo desde Barinas, cerquitica de los Andes, y tengo la melodía como Vicente Fernández. No soy obrero de nadie pa' que ninguno me mande. Pa' que ninguno lo mande, usted no es obrero de nadie. Yo con Vicente Fernández no quisiera compararme, porque ese es un mexicano que viene de otros lugares. Yo más bien soy un llanero criollo como los Palmares. Yo como los Palmares, usted dice que es llanero. Así mismito soy yo, mi estimado compañero. Yo soy nacido en Barinas y estos son mis correderos. Y me Hoy vi mi ranchito Ecín, en la montaña donde le di mi pasión. Nunca llegué a imaginar que ella se podía marchar causando desolación. Hoy vi mi ranchito Ecín y aquel jardín que sembré con ilusión, donde ella cortaba rosas, rosas bonitas cuando se ocultaba el sol. Esos momentos vividos hoy me nublan la razón. Voy de Taguara en Taguara pa' morirme de dolor, pero el dolor no me mata, lo que hago es verme peor, sucito y casi sin ropa, viviendo en un callejón. Se llama pecho rajado este pasaje que